Kaket zülur Robert Dew ya ashi, atongsemtsü tasak nisung koi kü taküm nung lir, parnok asoshi ni pela bilemer. Parnoki kü dang ni mekümnüba shidakji lia sayuogo. I am thankful for those difficult people in my life. They have shown me exactly who I do not want to be. Asen taküm den sendaktepa aliba nisung ajak jagi asen nem tatishitsü aser tangazükba kabusa agütsür. Nisung tajung nungi aseni tajung angazüker, aser tamajung nungi tamajung angazüker, ajiuda shiba shimtsü ibaji asen dak keta lir. Shisaakar nisungi nisung tamajung ajanga taküm asoshi tansütsü tajung angur aser kasa lenmang nungji mejajar. Anungji tamajunger ajanga asenok kümdangshia alitsü asoshi, kechisa angazüker item asoshi pela bilema asenok temelenshiba nung alitsü teti merangdi ta radio anga lir ajak ayongzüker.